ta, eskwela ta, eskwela ta, eskwela tara. Hey! Karong adlaw maglipay-lipay na, kalipay nga magkapipusa. Tara, mag-eskwela na ta! Kami ang estudyanteng malipayon, kada adlaw ang gayud makaton, bisagon sa diskasyon, paminawo. Pasalamatong gayud kami sa among pamilya, bisan sa pagkalisod kami ipa-eskwela. Pagpanagan panginabuhi dinhi sa atong isla, inspirasyon sa nagkahiusang pamilya. Ma, pa, mauto na ko sa eskwelahan. Nak, ayaw kalintiog unsa among gipang istorya sa imo sa una ha. Dapat magamping ka permi sa imong paglakaw, magtarong jud ka og eskwela ug labaw sa tanan, kanunay magampo sa Ginoo. Paningkamot gid og eskwela nak. Kadako kaayo among pagsalig sa imuha, nga kaya ra jud nimo malampos ang pag-eskwela. Suportahan ra jud ka namo permi sa imong mama. Salamat ma, salamat pa. Ako i-promise sa inyo nga makabot nato atong mga pangandoy buhon. Aris ako. Ma, pa. O anak, maupay pag-abot nimo? Kumusta man ang imong pag-eskwela? Hapit na gyud ka mag-college, no? Hapit na jud ma. Gamay na lang ang tusunon. Maningkamo jud ko nga para ako nasad ang makatabang ninyo ni Papa Puhon, ikalampos na ako. Kami sad nak, maggugi mi og trabaho sa imong mama para makahatag mi sa suporta nga imong gikinahanglan. Salamat kay ninyo mama ug papa ha. O sige nak, mutrabaho na mi sa imong papa. Maayong pag-abot sa Lapu-Lapu, matahong nga isla sa Subo, ilhan sa tibuok kalibutan, pagkaon sa dagat nga lamian, ining pagiya sa katawhan, mauya kong pangkinabuhian, ang akong pamilya na tabangan, kapanghambog sa kalibutan. O kini akong ginatrabaho, adlaw-adlaw diri ra jud ang pwesto, ang pagpanagatinghi sa Lapu-Lapu, perting daghan na labas pa jud kaayo. Adto na sad kami laing ginabaligya, sa ang tuyom suwaki ug uban pa, paboritong pagkaon sa turista, ang garbo sa isla. Nak, ipusan ni imong kwarta para ni sa imong pag-eskwela sa college. Pasensyahi ha, kay maura jud ni among ikahatag sa imong papa. Walay problema ma, dako na kayo nagtabang sa kuha. Pang, kumusta na ka to atong anak didto? Naningkamot ra ba gidto siya makahuman sa iyang pag-eskwela? Upat na katuig ang nilabay sukad sa iyang pag-eskwela. Mang, daho kayo kog salig sa atong anak. Di gito angay kagulan. Hello anak? Pa, makagraduate na jud ko. Makaten mo diri sa seremonya. Ganahan ko nga makasaksi mo sa akong pagpaso ug mapakita na ko ninyo ang sukli sa inyong sakripisyo. Nak, maayo kayo ni nga balita. Malipay kaayo mi sa imong papa nga moan na aron makasaksi sa imong graduation. Kita-kita tapuhon ma.
Congratulations, Dr. Eduardo A. Yumpad. Cum laude.